Seorang pemuda baru saja pindah ke sebuah rumah tua, peninggalan kakeknya yang telah lama kosong. Rumah itu berdiri di pinggir kota, dikelilingi oleh hutan kecil dan kebun yang tak terurus. Malam pertama berjalan tenang, hingga saat tengah malam. Ia terbangun karena mendengar suara langkah kaki di atas langit-langit kamarnya. Loteng, pemuda itu menyalakan senter dan membuka pintu kayu, menuju loteng yang sudah lama tak digunakan. Tangga reyot mengeluh saat diinjak, dan udara dingin menyambutnya saat ia membuka palang kayu penutup. Ia menyinari sekeliling, tak ada apa-apa selain debu, sarang laba-laba, dan beberapa peti tua. Ia tertawa kecil, menuduh dirinya terlalu banyak menonton film horor, lalu kembali tidur. Namun, malam-malam berikutnya selalu sama. Langkah kaki yang pelan, berat, dan terus-menerus berjalan di atas kamarnya. Kadang terdengar seperti ada yang menarik sesuatu. Suara berderit, suara tertawa samar. Akhirnya, pada malam kelima, ia memutuskan menunggu di atas loteng dengan senter dan pisau dapur. Ia duduk diam dalam gelap, hanya cahaya remang dari senter yang menyala perlahan. Beberapa jam berlalu, hingga mendadak, suhu ruangan menurun drastis. Nafasnya tampak dalam udara. Kemudian, terdengar suara bukan dari lantai, tapi dari balik peti besar di sudut loteng. Pergi! Suara serak dan berat itu membuat darahnya membeku. Ia menyinari peti itu dan menyadari ada goresan-goresan di lantainya, seolah peti itu pernah diseret bolak-balik. Dengan tangan gemetar, ia mendorong peti itu. Di bawahnya, terbuka sebuah lubang kecil seperti lorong sempit, menuju ruang bawah tanah yang tak pernah ia tahu ada. Bau busuk menyembur keluar. Tiba-tiba, senter padam. Dalam gelap, ia mendengar suara langkah pelan di belakangnya. Lalu, bisikan dekat telinganya. "Kamu menemuikanku." Esok paginya, tetangga yang penasaran karena rumah itu kembali kosong, datang mengetuk. Tidak ada jawaban. Polisi akhirnya dipanggil. Mereka hanya menemukan senter yang tergeletak di lantai loteng dan peti besar yang telah bergeser dari tempatnya. Tapi tak ada tanda-tanda pemuda itu. Yang tersisa hanyalah goresan baru di lantai, seolah seseorang mencoba menyerat sesuatu.